Bia kɛ mal gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ŋi̱i̱c kɛ bani yuali kɛnɛ rɛy bani. Kɛn kɔn wä nhiam, min bi kɔn ŋa̱c gua̱a̱th ɛmɛni. Ti cual kɛ ti rɛy bani, kɛnɛ bani yual, la bani yual kɛ rɛy bani, kɛnɛ ŋa̱c kɛ thok kɛ kɛ. Mi ji̱ ram mi mɔ, mi go̱o̱r ɔ bi thok naath bi ŋa̱c ala thuɔ̱k. Ala focus du kɛɛliw, your energy, kiɛ luaŋdu kɛɛliw bi lath kä ŋäc bani yuali kɛnɛ rɛy bani. Kɛ kɛn ti kɔn ti la very important, kä ŋi̱i̱c thok naath. Ŋi̱eecä bani yuali kɛnɛ rɛy bani köc, kɛnɛ cä ŋa̱c ɛn ɣöö mi cikɛ ŋa̱c, thilɛ riet mi dee ji̱ lɛ nyan kä thok Nuɛrɛ. Go̱rɛ ni ɣöö ji̱n, bi subscribe kä jɛn channel ɛmɛ, kɛ ɣöö bi ŋi̱i̱cni ti̱ti̱ bikɛ cua mal a jek kɛ pɛ̈th. Tin banɛ ruac thi̱n kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ bɛ la ti̱ti̱, ɛ wä nhiam. Bɛ rɛy banɛ diaal bɛ kɛ ŋi̱eec, mɛni example ikiɛn kɔn dee raan derɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Ɛn ɣöö example ikiɛn kɛ example iteti, banɛ kɛ ŋi̱eec kɛ jɛn lesson ɛmɛnɛ. Nɔ. Canɛ jɛ tok kä mɛ nhiam gua̱a̱th ɛmɛ, nɛmɛ cualɛ a, a, ä, a, nɔ. A, ä, a. Canɛ focus kä a kɛ nhiam, ala a mɛ. Canɛ focus kä a. A gua̱a̱th ɛmɛ ce̱tkɛ kak, ce̱tkɛ pay, ce̱tkɛ path. Ɛnɔnɔ. Path. A gua̱rɛ jɛ kak, gua̱rɛ jɛ pay, gua̱rɛ jɛ path. Wanɛ kä ä. Ä, ɛ jɛn ɛnɛ. Ä gua̱rɛ jɛ pɛth, gua̱rɛ jɛ kɛk, gua̱rɛ jɛ pɛth. Ɛnɔ. Mi ji̱n bi kä a, a gua̱a̱th ɛmɛni, gua̱rɛ jɛ kak, gua̱rɛ jɛ kak, gua̱rɛ jɛ path. Di liŋni kä jɔwdɛ. Piny gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ben kä mɛ cɛ gɔ̱rɛ o, nɛmɛ cualɛ o, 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 kɛ naŋ jɔk. O, o, o. Go̱r kɔn bi kɔn ŋa̱c gua̱a̱th ɛmɛni. Kä o ɛ nhiam mɛn ba ruac kɛ kui̱dɛ, nɛmɛ cualɛ o, ce̱tkɛ tok, ce̱tkɛ kol. Ɛnɔnɔ, mi kɔn wä kɔn piny, dee kɔn, puɔth, dee kɔn a jek, kuoth, dee kɔn a jek, kuɔth gua̱a̱th ɛmɛ, bɛ wee kä mi dɔ̱diɛn, so it is not part of this one. Okay? But dee a la ŋu, a jɛn kuɔth, ca dee nɛmɔ, dee cɔl kuɔth, nɛmɛ ci gɔ̱n ɛ kuɔth nɛmɔni. So mi go̱r kɔn ɛ ŋu, ɛ nɛmɛ cɔal di, cɔal kuɔth. Ɛ nɛmɛni, ɛ mɛ nhiam, kä mi cɔal kɛ mɛ i̱ o, mi ruac kɔn kɛ o. Gua̱a̱th mi banɛ ruac kɛ o. O, ce̱tkɛ ok, ce̱tkɛ lo̱k, ce̱tkɛ bo̱th, ce̱tkɛ nop, ce̱tkɛ gok. Ɛnɔ. Gok, nop, bo̱th. Deri jek nɔmɔn wä kɛ nyiŋ kä, kɛ nyiŋ o kä. Gua̱a̱th ɛmɛ ti kɔn kɛ o. O, o jɛn, ce̱tkɛ ko̱l, ce̱tkɛ lo̱k, ce̱tkɛ bo̱o̱th, ce̱tkɛ ko̱r, ce̱tkɛ ciök. Nɔnɔ, ciök. Ci kɔn nɛn, ci kɔn o ŋa̱c, ci kɔn o ŋa̱c, ci kɔn o canɛ ŋa̱c. Mɛnɛ diɛn bɛ la ɛ, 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 nɔnɔ, ti̱ti̱ni kɛn bi kɔn pɔk kɛ thi̱n. Nɛmɛ cualɛ ɛ, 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 nɔnɔ. Banɛ yi tuɔk kä mɛ nhiam gua̱a̱th mɛ, ɛ la ɛ, ɛ, gua̱a̱r kɛ jɛ ce̱tkɛ pɛth. Cuali pɛth ɛn mɔ. Pɛr. Cuali pɛr. Ce̱tkɛ pɛɛw, ce̱tkɛ kɛl, ce̱tkɛ rɛw, ce̱tkɛ lɛk. Nɔnɔ. A bi ŋa̱c ɛn mɔ gua̱a̱r kɛ ŋu, gua̱a̱r kɛ ce̱tkɛ rɛm, gɔ̱ri rɛm, nɛmɛ ri, nɛmɛ riɛ, nɛmɛ ɛ riɛm. Banɛ kɛ wä jek kɛ gua̱a̱th in bɛ ti̱ti̱, but mɛ focus wä di, ɛ, ɛ, pɛth, pɛr, pɛr ɛ wä nhiam. Nɛmɛ cuali ɛ, ɛ, ce̱tkɛ kɛɛl, kɛl, pɛth, bɛɛr, tɛc, ɛnɔnɔ. Deri rɔɔd moc kɛ ti kɔ̱kiɛn deri gua̱a̱th thi̱n, ala ji̱n bäni bi example bi ka̱n. Mi kɔn kä ɛ, ɛ mɛ. Ɛ, ce̱tkɛ tɛɛ, ce̱tkɛ kɛɛ, ɛ wee wä. Tɛɛ kɛ kɛɛ, kɛ ti kɔ̱kiɛn deri lɔ gɔ̱rɔ bi kurɛ bɛ math. Gua̱a̱th mɛ ti kɔn kɛ ɛ, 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 bi kɔn example kin banɛ kɛ ŋa̱c. Ɛ nhiam gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ, ce̱tkɛ pek, lep, ker, ker, nɔ. Kiɛ ker, di gɔ̱r ker, kiɛ ker, mi ci raan cɛ ker, kiɛ cɛ ker, nɔ. Di gɔ̱r kɛ ɛ. Ɛ, ɛ ce̱tkɛ ker, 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 ber, ber, lek, lueek, ɛnɔnɔ. Ti̱ti̱ kɛ tin kɔn gɔ̱a̱r kɛ kɛ jɛ ce̱tkɛ duel. Deri ŋa̱c ɛnɔnɔ. Mi ji̱n wi̱i̱ piny gua̱a̱th ɛmɛ nɛmɛ ɛ dul, nɛmɛ ɛ dil, you know, nɛmɛ ɛ duël. Dee däk din dee ŋa̱c ti̱ti̱ kɛn diaal gua̱a̱r kɛ kɔŋ, gua̱a̱r kɛ e. Mɔ diɛn mɛ bɛ la ë, one example kä ruaadɛ ce̱tkɛ cät. Ɛnɔnɔ cät ɣä. Yalɛ ɣä cärɛ kɛ ɣä, cärɛ kɛ cät, cärɛ kɛ cät. Ɛnɔnɔ dee gɔr nɔ. Wanɛ kä mɛn ti piny gua̱a̱th ɛmɛ wä kɔn kä ɔ. Ɛnɔ. Ɔ tëëkɛ dääk kɛ ɔ. Okay. Nɛmɛ cɔalɛ ɔ. Ɔ nɛmɛ ɛ ɔ. Okay. Ɔ ci dääk din ŋa̱c ɛ tämɛ. Ɔ kɛnɛ ɔ ti kɛn kɛ dääk kɛ system kɛ ta̱a̱ da̱a̱n ɛn gua̱r kɛ kɛ. Mi ci wä guic ikä. A can jɛ tuɔk kä ɔ gua̱a̱th ɛmɛn. Ɔ ce̱tkɛ lɔc, ce̱tkɛ cɔl, ce̱tkɛ cual, ce̱tkɛ kɔr, ce̱tkɛ lɔk, lɔk, ce̱tkɛ puɔth, nɛmɔ puɔth, ɛnɔnɔ. Deri wee kɛ wee. Canɛ wee kä ɔ gua̱a̱th ɛmɛ dääkdiɛn, nɛmɛ ɔ, kɔc, kɔl, kɔl, puɔth, buɔw, wuɔk, kuɔ̱ɔ̱c, ɛnɔnɔ. Deri wee bänɛ, ce̱tkɛ cuɔc, ce̱tkɛ cuɔth, ɛnɔ. Bi rɔɔdu rep kɛ ti kɔ̱ŋ dee la ŋa̱c kɛ kui̱ ɣɔɔkɛ ŋäcnɛ dääk ɔ kɛnɛ ɔ. Mɛnɛ diɛn gua̱a̱th mɛ mɛn banɛ ruac thi̱n bɛ la mi cɔal i, nɛmɛ cɔal i̱ i. I, i, u. I ce̱tkɛ dit, kil, rim, mir, pith, piw, dit, piɛn, ɛnɔnɔ, niɛn, a wee wee. Mi ci nɔmɔ ci ŋa̱c bi i, bi ŋa̱c ɣöö nɛmɛ ŋu ɛ i, kiɛ i. Nɛmɛ ɛ i, i kɛnɛ i ti kɛn kɛ dääk. I, ji̱th, kil, kɛl, li̱i̱p, pi̱w, wi̱i̱, wi̱c, wi̱i̱, ɛnɔnɔ. Nɛmɛ ɛ i, ŋäcni dääk i kɛnɛ i. Ji̱th, kil, kɛl. Mi kɔn kä u, ce̱tkɛ kun, ce̱tkɛ puth, ce̱tkɛ tuk, kul, luk, dur, dul, ɛnɔnɔ. Ti diaal ti kɛn diaal kɛ ŋuni, kɛ kɛn cɔal kɛ rɛy banɛ kɛnɛ banɛ yuali. Gua̱a̱th ɛmɛ mɛn go̱o̱rɛ lo̱ŋ, kiɛ mɛn banɛ thuɔ̱k thi̱n, ɛ ɣöö dee ti banɛ tin kɔn ti la rɛy banɛ kɛnɛ banɛ yuali rɔɔdɛ ŋi̱eec kɛ kɛ ni ciaŋ. Dee go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee ti lesson dee ti ka guuri ku focus kä jɛn ɛmɛ, go̱o̱rɛ ɣöö ji̱n, bi topic rɔ̱diɛn mi bar nööŋ bi jɛ ŋa̱c, but channel kiɛ tipi dee kam ni la ji̱n. Go̱o̱rɛ ku focus kä banɛ yuali kɛnɛ rɛy banɛ ni ciaŋ. Ca te mal.